Tanah liat, tanah gambut, cocok untuk menanam padi. Saya mahasiswa gabut, kembali bersama saya lagi. Sebenarnya nggak kembali bersama saya lagi ya, karena ini kan video pertama saya. Nah, di sini saya akan mencoba untuk memasang film pada switch. Kali ini switchnya adalah Durok Linear 67 grams yang warna hijau. Di sini saya memakai board VX64. Kenapa saya memilih untuk switch film si Durok ini? Karena si Durok ini pada dasarnya stoknya adalah sangat rattly ya, sangat krecek kalau dipencet. Maka dari itu saya akan mencoba film, dan kenapa tidak di loop? Karena saya ingin mencoba dulu melihat apakah ada perbedaan antara ngefilm atau enggak pada Durok Linear ini, dan juga saya belum punya waktu untuk ngeloop juga, dan saya malas, intinya saya malas. Nah, maka dari itu silakan saja kalian tonton video ini. Oh iya, di sini saya menggunakan film dari TX Switch Films. Di sini saya menggunakan warna transparan, dimana saya tidak merekomendasikan kalian untuk membeli yang warna transparan karena sangat susah dilihat. Dia tuh sangat kecil dan sangat sulit untuk dilihat, apalagi kalau dia transparan. Dan juga apalagi kalau misalnya dia ketiup angin, karena dia sangat enteng ya, jadi langsung hilang detus switch film kalian. Dimana di satu harga tuh udah lebih dari 1.000 ya kalau misalnya dihitung-hitung. Dari video saya akan mencoba untuk mengcompare antara before dan after di switch film ini. Jadi silakan ditonton sampai habis ya. Bye bye. Ya, selagi kalian menonton klip yang rada membosankan ini, saya sekalian mau review si VX64. VX64 ini menurut saya board yang sangat-sangat bagus di kelasnya, di range harganya. Dia tuh udah mempunyai hot swap yang saya sangat suka dengan fitur ini. Dia mempunyai wireless yang bisa ke 3 device yang berbeda, dan itu switchnya tuh bener-bener sangat cepat banget dari wireless 1, wireless 2, wireless 3. Dan dia tuh udah punya keycap yang menurut saya lumayan bagus ya. Dan apalagi ya, si VX64 ini udah punya 64 keys dengan arrow keys. Menurut saya sangat membantu dalam mengerjakan berbagai pekerjaan. Dan si material plastiknya ini merupakan plastik yang sangat-sangat tebal untuk sebuah plastik ya di VX64 ini. Makanya saya sangat suka dengan casingnya ini, dan menurut saya tidak perlu diganti, tidak seurgent itu. Plate ini terbuat dari stainless steel, cuman dia itu punya coating putih, itu gampang banget baret, apalagi kalian yang suka gonta-ganti switch. Maka dari itu saya sangat kecewa dengan plate-nya dia ini. Dan lagi saya kecewa dengan stabilizernya, karena stabilizernya itu menurut saya tidak begitu bagus ya. Dia tuh sangat wobbly, sangat rattle, dan juga bottom out-nya itu suka rada mushy, rada ada yang ganjel. Saya nggak tahu, padahal sudah saya lihat, saya bongkar pun semua wire-nya itu lurus sih. Dan juga satu lagi yang saya tidak suka itu Gateron Brown-nya. Gateron Brown-nya itu sangat krecek, sangat rattle, dan dia itu kurang bagus lah feel-nya menurut saya si Gateron Brown ini. Makanya langsung saya jual di YAMKG, tapi untungnya ada yang beli. Jadi menurut saya overall VX64 ini boardnya sangat bagus. Saya sangat happy dengan purchase ini, dan menurut saya rekomendasikan board ini ke kalian semua, apalagi kalian yang mau gonta-ganti switch, gonta-ganti stabilizer. Itu menurut saya keyboard ini sangat worth untuk di range harganya.